Chers compatriotes, paykun saare ngal payngal labal ngal nantungal innde, payngal ngal nanda e ɗeya payle. La salmina on, lando siɗon e jam, nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon, onon e wondiɓe mon e njaatigiɓe mon. On anndi jooni ko sukaaɓe fulɓe ɓen wona itteede sadaka ko Mamadi Doumbouya woni jooɗorde kon. Wato ka tawi hannde ɓe anndi ɓe waawataa jooɗaade e hoore men. E ko tawata kadi ko leñol pullo Fuuta ngol woni ko cukka. Wona ko wona wareede e hoore tooñe. Ko ɗum waɗi en doit inscrivegol ko wiyetee ko révolution ka ko'e sukaaɓe ɓen. Mentalité on wona mentalité révolutionnaire. Sabu on ɗum, hanki ko yeeso mon waɗi, ko tawata employé ɓe ɓen ka Guinée Games, ɓe manifestino ka autoroute, ɓe manifesti e nder Dixinn, ɓe manifesti précisément e nder Kaloum. Kono hay gooto waraaka. Ces jeunes qui étaient tués aujourd'hui à l'âge de 16 ans. À l'âge de 16 ans, il y a trois personnes déjà tuées. Ko tawata tawa hannde, kanko Mamadi Doumbouya, il en pense de nous intimider. Je te rappelle, en 2009, on était assassiné. Ça, c'est tué. Temps d'Alpha Condé, on était tué, assassiné. Et toi aussi, tu es venu pour nous assassiner. Donc, aujourd'hui, ce soir, je suis tellement remonté, tellement remonté. Kala ko mi haali ɗo, ça vient du fond du cœur. Et je ne doserai pas. Donc, musidɓe fulɓe, hannde on yii taw ka nder saare Labe, ka tawata e neeɓi haalugol Alla halkay fii o wi'eteeɗo Mamadi Doumbouya. J'ai bel et bien dit, ka tawata objectif Alpha Condé on itti 2015 haa 2020 ko divisugol Fuuta. De deux, o naadi ko wi'etee kon différence offensive entre les Peuls et d'autres. Oɗo kadi ari toppitagol. C'est-à-dire aujourd'hui, Mamadi Doumbouya, c'est l'esprit de Sékou Touré qu'il détient. Hannde, so ndaari, ɓe faalama en fannande. Ka tawata hannde, hay si goɗɗo waraama, mediyaaji Gine ɗin sustaa haalude sakko yaltina. Et à partir de là, les Guinéens, quand on dit tout un Guinéen, wanaa Guinéenɓe ɓen fow woni ko sonji. Ko leñol pullo Fuuta, sabu na objectif maɓɓe on, ɓe yiɗaa hewten ka fokkutuɗen ton. Hannde, ko Mamadi Doumbouya autorise yo garde rapproché ɓe makko ɓen yo fellu paykun gootun waalindira vers 14 heures, 13 heures. Ko kanko yamiri, kanko tigi ari, autorise yo paykun kun felle. Dara tawa ko woni wolde fii transition, ko woni wolde fii paix nationale, ko woni wolde fii dialogue national. Tawata kanko autorisé, tout simplement. On te rappelle, tu peux pas nous faire taire. Et aujourd'hui, beaucoup de personnes sourient parce que tout simplement, on a tué un Peul. Mais hay ka esprit mon, ko esprit règlement de compte. Je vous rappelle seulement ko ati kon foppu andite. Onon wonɓe ɓen waɗde e onon wonɓe ɓen jallugol ɗum. Parce que tout simplement, hannde si pullo waraama no waasi ko baali hirsa e nder la Guinée. Ça vous dérange pas. Mais ce que je vais vous dire, ce que je vais vous dire, ka fokkutuɗen ɗon, yahay haa la Guinée wa Libéria, wa Sierra Leone, wa Guinée-Bissau, wa Libye. On holotaako non, parce qu'aujourd'hui, je vous rappelle, même Mamadi Doumbouya a compris. Il peut pas rester et il peut pas nous intimider. Alors, ces jeunes, taway ɓe annde, ɓe ordonuɓe ɗo fof yen ware. Parce que an sikkuɗo on a daɗi, ça va venir, c'est pas encore fini. An sikkuɗo on c'est fini, an hiɗa daɗi parce que tu vis avec CNRD. Les gens qui vivaient avec Alpha Condé, plusieurs parmi eux se trouvent en prison. Et aujourd'hui, c'est toi qui penses, tout simplement, tout simplement, comme tu es avec Doumbouya, ça va s'en aller. Alors ça va péter encore. J'appelle à la mobilisation. Je dis, j'appelle à la mobilisation. Encore. Parce que mi haalanay ɗo Guinéenɓe ɓen fow, toute une personne qui en pensera, Mamadi Doumbouya va s'en sortir, tu vas perdre. Wallahi, billahi, tallahi. Kala on neɗɗo sikkuɗo, ça va aller, ça va péter. C'est moi qui le dis. Alors, hannde, communauté nationale, internationale, alaa e ko wulliti e hoore ɓen. Maintenant, il faut que nous-mêmes, voilà les premières jeunes qui étaient tués. Suka, tawoowo haaju mum alaa e politique. Jokkuɗo haaju mum. Mais tout simplement aujourd'hui, tout simplement parce qu'il est peul. Tout simplement parce qu'il est peul, on l'a tué. Il n'a rien fait. Et puis kadi, na police felli mo, na gendarme. C'est les forces spéciales. Ko force spéciale on autorise, Mamadi Doumbouya autorise yo ɓe fellu paykun dari kun ni. Fus o waɗa. Hay fus o haala. O waɗa hay fus. Tout simplement parce que aujourd'hui, o ndaari o tawi so rewi ka l'axe, hay gooto ndaarataa mo, ko zéro. C'est un faux type, c'est un menteur. Il pensait que il va manipuler, sinon il va intimider. Ça ne marchera pas comme ça. Tu peux pas nous acheter. Et nous sommes pas pour toi. Mi haalante Mamadi Doumbouya, a waray men men fop, kono a laamotaako men. Mi anndaa si ɗum no enan ma, mais dans ta mentalité. Si un groupe de 400 personnes continue à nous tuer, je te rappelle, tu peux pas tuer 8 millions de Guinéens. Alors je te rappelle, à partir de là, encore c'est notre offensive qui arrive. Tu ne connais pas le Peul. On te parle de Peul, mais tu ne nous connais pas. Quand tu nous connais, tu vas faire beaucoup attention. Ɓe yahooɓe ka maa ɗo fof ko ɓiɓɓe fattu. Na ɓe original fulɓe de. Ɓen fulɓe yahooɓe ka palais ɗo fof fenana ma, min Paykun Sare min ni ko ɓe ɓiɓɓe fattu. Na ɓe original ka nene maɓɓe. Hakkunde Allah, billahi wallahi tallahi. Je te le dis, hein, mais tu vas pas le savoir. Alors les purs Peuls vont te montrer qu'est-ce qu'on est capable de faire. Allons seulement. Hannde, mi haalanii rewɓe fulɓe ɓen de sortir, de se mobiliser, d'être prêts à sauver leurs enfants. Hannde, si rewɓe fulɓe ɓen immaaki, wakkili, no wakkilirorɗon non, haa jibinɗon ɓiɓɓe mon ɓe, newɗon ɓe. Wallay, billay, tallay. Oo ɗoo faalete e warirgol no Seeku Tuure wariri en. Mais non, mi haalanay ɗoo ɗoo kadi kala hulɗo mayde, on tigi anndu daɗataa. On sikkude hari, c'est à cause de moi. Vous pensez que c'est à cause de Cellou Dalein on nous tue. Ko leñol pullo woni ɓe faalaaka fii mum. Tagaaɗo naafiki ko siga ɗum ɗoo heɓata. Si neɗɗo woni e leydi ndi o faalaaka, ko ma o impose. Le peuple doit s'imposer. Donc, on s'impose à tous les temps parce que ko ni waɗeten. Ni hakkunde e Allah, billahi wallahi tallahi. Si fulɓe ɓen immaaki, waɗi affrontement, ɓe warira en ni ñande wo gooto gooto. Hay ɓe nela ittugol ɓiɗɗo sadaka ko pullo ɓe warata. Donc c'est pas à cause de FNDC. Na sabu FNDC fulɓe ɓen wona warireede. Arrêtez de parler le nom de FNDC. On a vu aujourd'hui et hier les gens qui sont manifestés à cause de Guinée Games. Est-ce qu'on a interpellé quelqu'un ou tué quelqu'un? Les gardes communaux qui étaient levés pour se manifester, est-ce qu'on a tué quelqu'un? Aujourd'hui, vous tuez le peuple, vous nous parlez de FNDC. Ça, c'est quelle connerie, ça? Ça, c'est quelle méchanceté? Ça, c'est la machiavélique, ça. Ça, c'est un crime. Donc, notre communauté est victime. Le peuple de l'Afrique est témoin de ce qui passe en Guinée. Hannde, alaa ko men haalaani. Sabuna on sikkuno si cuuɗi mon ɗi lancaama hara on daɗi. Awa en tant que Maninka no laami, sondo wo pullo paatinte waree. E nder Maninka nayo laamaaɓe ɓen, e nder Maninka nayo laamiiɓe en ɓen, e, comment on appelle, oui, nayo, Sékou Touré, comment on appelle, Alpha Condé, Sékouba Konaté, kanko Mamadi Doumbouya, tuma Maninka laami wo, kamɓe ɓe wara e pullo. Nana ɓe yano Paykun Saare faut pas être ethnie. Fulɓe Fuuta ɓen duwaaka hannde kadi jaldugol e Maninkaaɓe ɓen. Parce que ils sont dépassés la limite. Ils sont dépassés la limite. Maintenant, on doit s'affronter. Hannde kadi ko wiyetee kon paix et dialogue, yimɓe ɓen no duwa maintenugol, ɓe tuma laami wo pullo wonta e jam. Durant tous les mandats de Sékou Touré, fulɓe ɓen wonaali e jam. Durant tous les mandats d'Alpha Condé, fulɓe ɓen wonaali e jam. Durant tous les mandats de Sékouba Konaté, fulɓe ɓen wonaali e jam. Awa oɗo kadi ari waɗi 10 mois, no fokkitani 11e mois, on yi ko fokkintinni kon. Et puis kon ɓuri sattude, ɓe lamɓe feƴƴuɓe fof, ay ko ɗum waɗi si min ni on oɗo, ko nouvelle génération amen ni, on accay men sebulanno o vrai vrai. On accay men yaltana o ka o miijata, parce que o ko huɗaaɗo ni. O taw, je vais vous dire, itti 2015, itti 2018, ko kanko woni warde fulɓe ɓen. Kanko Mamadi Doumbouya. Ko ɗum waɗi si min ni on, ils vont jamais juger Alpha Condé. Ils vont jamais juger Alpha Condé. Parce que ko kanko Mamadi Doumbouya wonno warde en tan Alpha Condé. En 2018, non, fin d'année 2019, il a assassiné un chef à Kindia. Ay ɓe anndi ko goonga, ils sont contredisés. Wo ko intervention o yahi. À camp Alpha Yaya, il a assassiné des jeunes forestiers. Tout le monde a vu. Il avait dit non, ils sont venus prendre des armes. Mais on sait la réalité. En 2018, le moment qu'ils sont formés les forces spéciales, on a suivi Alpha Condé en TV5 Monde, ce qu'il disait. Alors je vous rappelle, c'est Mamadi Doumbouya qui a tué le peuple. C'est pour cela, on n'ose pas d'ouvrir une procédure contre Alpha Condé. C'est très clair. Les forces spéciales, c'est des rebelles. Mandiang Sidibé avait souligné, parce qu'il savait les vraies histoires de la Guinée. En 2008, en 2009, entre Soronkoni et, comment on appelle, entre Djeli Bakoro et Kankan, il y avait leur base militaire que tout le monde connaît. Tout le monde connaît. Beaucoup de Guinéens connaissent. Ces règlements de compte étaient inscrits par Alpha Condé. Il n'y avait pas un coup d'État, il y avait un coup de main, on a bien souligné. Alors, je rappelle le peuple. Ko Mamadi Doumbouya wari en 2018 à 2020, et il continue de nous tuer. Alors, aujourd'hui, Pullo Fuuta on anndi daɗata, tu peux pas s'en sortir. Alors, huunde nden non, sa anndi a daɗata nde, mieux que tu affrontes. Mieux que tu affrontes, tu en sortiras. Alors aujourd'hui, ɓe wari taw fulɓe tato. Ndaare ɗo, eno ko metti ko Mamadi Doumbouya. Ce qu'il a touché. Parce que hannde son arrivée à Donka, o anndi ko penaale. Ko faux. Hannde mo wariraɗa, wo mo waɗiraɗa ko ñawndetee. Ɗi labooji ɗi ɓe addi Donka ɗon fof, ko labooji teretirɗi ƴiiƴam. Ko si tawi ɓe wari goɗɗo, ndaare appareil ji ɗin fof, yawon Google, ndaaron ko ɗum ɗin appareil ji gerata. Ko ɓorirɗi ƴiiƴe, bien entendu, ko ittirɗi ƴiiƴam e suɓirɗi ƴi'e, ko ɗum ɓe wallini ɗon. Ndaare labooji addawɗi ɗon, ɗin alaa labo ɗon contrôle hay gooto walla ñawndo, walla bloc. Hay gooto. Yahe ndaaron, parce que ɓen sikkude Guinée ɓe ɓen ko feetuɓe. Ɓen ɓe addi labooji fenaande, je vous dis, ko labooji ɓorirɗi ƴiiƴe, si ɓe wari yimɓe ɓen ko ɓe ɓorira ƴiiƴe maɓɓe ɗen. E labooji sanzirɗi ƴiiƴam, ko ɗum woni nder ton, ko ɗum ɓe addi ɗon. Donc, il y a rien de sincère. Mais aujourd'hui, ça fait mal. Tawata ko Mamadi Doumbouya ordonnata yo Pullo Fuuta ware. Et puis, je vous rappelle aujourd'hui, dans notre capitale, ce que vous allez voir fait mal de plus. Ko ɗum waɗi, hannde kadi, je rappelle, Mamadi Doumbouya laamotaako en. Ɗum yo laaɓan kala Guinéenjo. Yo laaɓa ɓiɓɓe leydi fof, Mamadi Doumbouya laamotaako. Si tawi non, ato mi feƴƴinde ɗi image ji ɗo, tawi Labe, ko saare Karamoko Alpha mo Labe. Hande Mamadi Doumbouya, a gazi gaz lacrymogène, a kidnappi ɓiɓɓe Fuuta e nder Fuuta, e hoore fenaande. Si tawi Labe piirano fii yo goonga ñiiɓu e nder Lagine. Si tawno Lagine, Labe no tawa e ko liberi Lagine, Mamadi Doumbouya allata novembre tawe. Parce que yawre nde faalaɗaa nde yawaade Labe, on avait dit le Peul, hay doguɗon ka capital ɓe jokkitay on ka mon. Ɓe piya on. Ndaaree nder Labe, fermuɓe magasin ji mum, feraaki pine, sunna hay gooto no jooɗii ka cuuɗi mum. Ay waalanaaki ɓe. Ko ɓe doguɓe, yaani yimɓe ɓen ka nder cuuɗi, interpelli ɓe. Y a des gens qui m'ont appelé, wo ɓe wi'i ɓe ko yo ɓe yoɓu mbuuɗi. Labe ka ma, ka village ma, ka heɓaɗaa ɗum, jibinaɗaa e hoore fenaande, ɓe ara ɓe nanga ma, ɓe naɓa ma ka CMS. Labe waala ñalla. Pour quelle raison? Alors si tawno Fulɓe ɓen haykaano ko tawruɗe mawɓe Fuuta ɓen, ɗum ɗo heɓataano en. Ɓe wi'i, sa accitii sabu ko nanɗaa, ko jogiɗaa kon laawoto ma. So yande ɓe no naata haa e nder Fuuta, fettina gaazi ñamako, fella yimɓe. On anndi ko ko fina tawa, ko tawdunoɗen kon Karamoko Alpha mo Labe, ko ɗum accutuɗen. Awa si tawii barki maɓɓe no lutti e nder Fuuta, a gazi miskiinooɓe e nder Labe, Mamadi Doumbouya ta novembre tawa e nder pouvoir. Parce que lanndo moƴƴa Dadis Camara wasere neɗi ko wanno kon e nder Labe. Ñallitaano. Alpha Condé, ko maamun o anndi accugol ko, ko maamun hakkille Alpha Condé ɗen oori. Alpha Condé sakkiti anndugol ko jokki, ka o wowli maamun. Jamaa Lagine o wonay seede ka histoire. Mi haalante haala Mamadi. Ɓen ƴuynuɓe ma, yaa yaw nanga yimɓe ɓen Labe piyaaɓe. A waɗi ko accaynoɗaa e itti ɗo. Je te rappelle, a anndataa ko jokkuɗaa haa ñande soofinaɗaa. C'est moi qui te le dis. A sikkay non ko sama kala. Lan anndi ɗon ndaarde ɗo. Je demande les 2000 personnes de partager cette vidéo. Hannde naa ko pul, naa ko gonɗi yaltata kon ka gite an goy. Naa ko tawata ko ngayngu wonɗaa warirde pullo, a lettoray no Nuhu Caam lettori. Mamadi, je vais te dire, a waɗi ko accaynoɗaa. A waɗayno ɗum ɗon fow, hara naa cortège ma fellayno ɓiɗɗo pullo. Kono ay, depuis 2019, hiɗa warde fulɓe ɓen, hiɗa suuɗi, hannde feeñanii leñol ngol. Ko Mamadi Doumbouya woni en warde. Si tawii non mawɓe Fuuta ɓen no jentiila, si tawii hiɗon waawi du'anaade warɗo ɓiɗɗo mon, si on nanii fii laamu Lagine, du'anee Mamadi Doumbouya. Labe, mi toro on, mi jeeja yo mawɓe Labe. Tan Alpha Condé e Suumayee, ɓe piyoyno on ka juulirde. Labe, écoutez-moi. Tan Alpha Condé, on a frappé les imams à la mosquée de Labé. Ɓe gazi on Ñamaku. E futuro ɓe piyi on. Labe, miɗo toro on, jeeja on. Onon e Alla ko rido woni hakkunde mon. Toree Alla e Mamadi Doumbouya. Si naa ɗum, si o wattii ɗon lebbi, o huuway on ko Alpha Condé huuwaali on. O huuway leñol pullo Fuuta. Ko Seeku Tuure huuwaali en, billahi wallahi tallahi. Hannde menen, ngurndan amen ko hoore ɗo woni, ñande wo ñande. Meɗen toro jamaa on, kala ko heɓi men ta sattu e maɓɓe. On anndi, on sikka yande ko menen ɓe waɗooɓe vidéoji, ngurndan mum woni e dangereux. Kono ko onon wonɓe ɓen Lagine, ngurndan mum ɓuri wonde e dangereux. Hannde wanaa fii parti politique wonaa woneede ɗo. Ko fii parti leñol. Ko tawata ko leñol gootol nangete piye. Ndaare taw, ndaare Mamadi Doumbouya ko njelo wari, e ko njelo wara. Haa nde Sosojo waraaka. Maninkaajo waraaka, wara ɓe fof ko Fulɓe. C'est des Peuls. Ça te touche pas. Ça te fait rire, toi. Mamadi Doumbouya, o wari ɓuri 20 Fulɓe depuis o laami. Ɓuri 20 personnes. Anndaa ɓe, ɓe anndaa. Billahi, wallahi, tallahi. Il a tué plus que 20 Peuls. Kanko tun, maccuɗo Maninka gooto. Wara ɓura Fulɓe 20. Ay, ɗa jooɗii fii cuuɗi, ɗa jooɗii fii leydi, hiɗa jooɗii pour ton bien. Le moment qu'on assassine ton frère. Alors hannde kaka ɓee ɗoo woni wullude. Janngo, janngo kaka mon. Janngo, janngo no ko Paykun Saare warete. Yalta fus. Parce que ko ɗum waɗɗon ka hoore mon quoi. C'est ça qui marche dans votre tête. Ah, si kaari nanngaama ko fus yaltata. Vous comprenez? Ko ɗum waɗɗon ka hoore mon. Ah, si pullo wonanaama o gollidi e Dumbuya ko fus yaltata. En tant que ɗum accaali, ça va toujours péter dans notre science. Billahi wallahi tallahi. Si tawno hannde kala pullo golluduɗo e Mamadi Dumbuya e naadindira e mo walla naadindira e famille makko on, o yano jooni si sansata. Alors, Guinéen de Guinéen, dans notre structure offensive, ko tawata hannde je donne l'instruction, tout un jeune, famille Ousmane Gawal on, kadi ɗon ɓe o naadindiron ɓe. Famille ministre de la santé on, kadi ɗon ɓe o naadindiron ɓe, woni de la Guinée à l'intérieur. Famille Bassirou Diallo on, kadi ɗon ɓe o naadindiron ɓe. Tout un ministre qui loge dans nos quartiers, manen mo. Beebinen mo vrai vrai. O yi'a jooni si changement waɗata. Mais en tant que pullo, accaaka wareede jam waalo tallo. Hakkundan e Allah fii pullo jaasay tun. Fii pullo ko nii tun yaarata. Parce que, ah, kon ɗum hulɗaa. Tu as peur de quoi? Tu as peur de mourir? Tu as peur de mourir tout simplement parce que tu es peul. Alors celui qui te tue n'a pas peur de te tuer. Pourquoi avoir peur de lui? Parce que tu es peul. Je vous demande de partager cette vidéo au maximum possible. Musidɓe fulɓe, hay wulluɗen haa kam, hara e wullu haa tawata, ko caangol ilata gonɗi, ko fus yaltata. Nati. Sen faala, en wullay haa tawata, si on voulait, on va pleurer, hara a miijoto tun, ah, c'est-à-dire, sen faala wulliray wa endu. Ko fus yaltata, nati. Hannde, ndaare, 2010. A ɓe Cellou Dalein perdi. Fulɓe ɓen sikki ko Cellou Dalein perdi. Ko pullo perduno yare fenaande. Honto yalti? Sikkuno ɗen ko Cellou Dalein perdi, ka tawi ko enen perdi. Enen fulɓe ɓen. Ko pullo yetta wi'a pullo perdi, o jala. O sikka ko pullo on perdi, hara ko an perdi. Donc, hannde, si ɗen faala en fesa yaronken, c'est pas la solution. Si ɗen faala en pileñoto yaronken, c'est pas la solution. Fulɓe Fuuta ɓen feƴƴataa ko mi haalani on ko. Billahi wallahi tallahi. Faala ɗo ni moi, ceci ou ça. Waawi en dandude wo huunde wootere. Ko si en immike, wi'en ko enen laamotoo. Naa dey fii liberugol la Guinée. L'objectif, c'est pas pour libérer la Guinée. L'objectif, c'est pour vous dire, vous peuple, il faut que dirigeant. So waɗa ɗum ka mentalité mon, ko ñande wo ñande, ko ni, hay laamu canton. Donc, ce qui me fait mal aujourd'hui, dans mon cœur, c'est de voir un jeune de 16 ans, un jeune de 16 ans, peul, tué. Ɓe wari mo, tawata kadi, warɓe mo ɓen sont bien indiqués. Ko Mamadi Doumbouya, cortège makko on jamaa, ko ɓen wari mo. Ɓe fenni mo, ɓe dari kadi, haa ɓe dari, ɓe tawi so maayi. C'est ça qui me fait mal dans mon cœur. Et cela, ça va pas finir dans mon cœur. Et ça va jamais terminer. Et on peut pas pardonner. Je sais pas si vous comprenez. Ce qui me fait mal dans mon cœur, ko on innitiiɗo no hiwi leñol, walla no hiwi pays, ko on wari en. Kadi o waray haa o gayna, o wi'a yo ɓe filmu ko min wari, mi hula. C'est ça qui me fait mal. Billahi wallahi tallahi. Avant, il se cachait. Maintenant, il le fait flagrant. Regardez, hein. Et regardez, ɓe wari mo haa ɓe gayni. Ɓe anndi ko kamɓe wari mo. Dariiɓe ɓen kadi anndi ko kamɓe wari mo. Tawi kadi ko fus yaltata. Si tawno hannde ngol leñol no marno puissance, si tawno ngol leñol no marno doole, si tawno ngol leñol hannde hara goɗɗum no muusayno ɓe, Mamadi Doumbouya waaltaano ka palais. Maninkaajo wara pullo, ƴama neɗɗo na baali. Kono ay tun mettataa on, ça va pas, ça vous touche pas, quoi. Nous sommes affaiblis. Nous sommes affaiblis. Et ça fait mal. On nous dit, et on nous dit non, c'est la politique, c'est le FNDC. Et pourquoi pas tuer les leaders qui le font? Regardez. C'est ça qui me fait mal aujourd'hui dans mon cœur. C'est ça qui me fait mal. Et ça va jamais terminer. Jamais, plus jamais. Jamais dans mon cœur. Wawata, wawata iwde. Wawata. Et je vous rappelle, Mamadi Doumbouya laamotaako en, billahi, wallahi, tallahi. Il va pas nous diriger. Si mo faala, o waɗay kala ko o faala. Si mo faala, ndaare. No yurmi, ndaare. Jibinɗo on, waranaaɗo on, ɓiɗɗo mum on. Wara ɓiɗɗo goɗɗo. Ndaari ɓee ɗoo. Qu'est-ce que ɓee ɗoo ko honɗum mari ko ɗaɓɓa e laamu? Qu'est-ce qui fait mal plus que ça? Nana non ɓen na ɓe anndaa ko nangi leydi Lagine ndin. Ɓe anndaa ɗi Lagine avance. Ndaare, waranaaɗo ɓiɗɗo mum. Regardez cela. Regardez! Wayra ɓiɗɗo ma no jam. O na kulli, na bareeru, na bonooru. Yiya neɗɗo wawɗo wa ma no huɓɓina finkaari wara ma. Fu sa waɗa. Ndaare hey. Ndaare nene makko no ŋalɗiri. Alors, je demande de partager cette vidéo. Nene Dumbuya yiya ɗum ɗoo. Anndita an kadi Dumbuya ɗa mari ɓiɓɓe. On t'avait acclamé parce que tout simplement min sikkuno ko an woni lekki amen kin. Min sikkuno nden ñalaande, awa na an waɗata ko Alpha Condé wonnoo kon waɗde. Et pourtant, jaa ko an ɓuri wonde Mamadi Doumbouya pire que Alpha Condé. Ndaari hannde. Ndaari choix ma on. Ndaaru rêve ma on. Kono non goɗɗo yaltirta ɗoo hekka fii dialogue et la paix dans ce pays. Wola honɗum fii la paix. Wola honɗum fii dialogue national. Woɓɓe no Lagine hannde, sinaa min. Ɓe waawataa anndude ko woni kon feƴƴude Lagine. Tellement que ɓe sokiti e cuuɗi. Ɓe suusataa yaltude e ka ɓaawo kuurji maɓɓe. Je vous demande de partager cette vidéo au maximum possible. Hannde woɓɓe no sokiti ka nder cuuɗi mum, ɓe suusataa yaltude. Tellement qu'ils sont peur. Tellement qu'ils sont peur. Tellement qu'ils sont peur, ils n'osent pas. Ndaare, ka mi yi'unoo o photo, c'est mon cœur qui tape. Boum, boum, boum. Hakkunde Allah. Tawa goɗɗo no waawi jalde ɗum ɗoo. Ndaari. He? Allahu Akbar. Ndaare. C'est ça. Mamadi, ko ɓe wullinɗaa ka. Ça, c'est Dieu qui va payer directement. Ça va même pas tolérer. Je vous rappelle, ça va pas durer, hein. Wallahi, kala sikkuɗo Mamadi Doumbouya sortora e jam tigi fenay. Ndaari ɓe woni wullinde, regardez. Regardez la mère que Mamadi Doumbouya fait pleurer. Ndaari hannde. Wayra ɓiɗɗo ma on, ne a mo heɓa 16 ans, 17 ans. Yara ɓe huɓɓina finkaare makko ɓe wara. Ah, ko pullo wara yandi. Ko ɗum waɗi si mi wi'i, tous les militaires peuls, c'est des bâtards. Tous les militaires peuls qui travaillent dans l'armée, ils sont pas là-bas pour les Guinéens. Non pour leur communauté. Sinaa ɗum hannde, s'il y avait un militaire peul, j'ai bel et bien dit, mi wi'i, si soorijo pullo si no faalaa nawnay ɗo haa maaya, haa gilɗi yaa e ma, pullo ittata pippiiru fii ma. Billahi wallahi tallahi. Soorijo pullo, Allah ware. Maayana hoore ma ɗo, kono sa nawni ɗo, a hekkii ɗo goɗɗum mo gooto. Si mi yi'i pullo no itta pippiiru e mum, hakkunde Allah ko menen attoto balɗe ma ɗen. Ko menen tigi warta ma. Wallahi billahi tallahi. Ko ɗum waɗi mi wi'i, nafa alaa ko fulɓe winnditanii ka armée. Nafa alaa. Nafa alaa, je dis bien. C'est pas important. Sinna si tawno hara pullo alaa militaire jo hay gooto. Hara wiyete gete leñol pullo ngol alaa ka armée hay gooto. C'est ça. Kala pullo wonɗo ka armée, tawi mone waawa, pullo warete mone mustaama sakko ina yaaya alaa auto offensive. Yo Allah yo Dumbuya lanne si pullo ƴetta laamu. Mi haalanay ɗo kadi, billahi wallahi tallahi. Ñande kala pullo laami, kala pullo wonɗo ka armée, a yahay à la retraite. Ɗum no hay si ko 20 ans jogitiɗaa, hay si ko 10 ans. Hay si l'heure ma o yonaa, tu vas me faire foutre. Kala pullo wonɗo ka armée hannde, tawi ɗum ɗo muusaali ma. Tawi tu peux rien faire. Yo Allah ittu fiira e ma automatiquement. Yo Allah ittu jurriya kala ko marɗa e nder armée. Ndin finkaari ndi jogiɗaa, Allah ndi wontu sabu ma direct. Parce que aɗa nafa alaa ko wonanɗaa to. Hannde si tawi y a des influenceurs blogueurs guinéens. Si tawi siga paykun alaa, paykun saare alaa e nder leñol ngol. Si tawno hannde ko Maninkaaɓe arayno haalana on ko feƴƴata Lagine. Si tawno hannde ko Soosooɓe arayno haalana on, haray no nafa on ɗum ko mi wonani ɗo. Haray y en a rien, y en a rien du tout d'importance. Donc, tout est militaire père qui fonctionne dans l'armée, si tawi ɗum ɗo a waɗaali réaction, a immaaki, Allah ɓe on sabu ma. Anta itti ɗo kadi, itti ɗo, kala soorijo pullo waraaɗo ko men jalu. Hakkunde Allah. Billahi wallahi tallahi. Pas, fos musta on. Mais pourquoi être soldat? Je me pose des questions. Pour défendre qui? En rentrant dans l'armée, tu disais, c'est là pour défendre ma nation. Quelle nation? On tue ton frère, tu dis tu es là pour défendre ton nation. Quelle nation? Tu n'es qu'un médiocre, tu n'es qu'un imp. Je peux même pas vous qualifier que de bâtard, quoi. Billahi wallahi tallahi. Fus alaa ko ɓakkuɗon, fus kadi alaa ko muusata on. Neene gooto mo, musiɗɗo mo warete, vous êtes que des têtus. Des têtus. Ko anndi taga ko ɓe periɓe, nana ɓe, non, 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 périen. C'est lui qui te tue. Pourquoi ton arme? O unité mo yawɗa, awa tawa e pullo. Fokki mo, on foppu mo. Kala pullo wonɗo ka armée, ko ɗum min ni, je te fuck direct. Tu n'es qu'un imbécile. Yo Allah ɓe ware. Kala pullo wara ɗo kadi, ta sikkude mene mi ara mi yurmina ɗum. Ko ɗum nafuɗo? Qu'est-ce que vous nous foutez? On ɗum gaynuɗo. Je me demande, pourquoi un père dans l'armée? Honɗum? Coup d'État waɗe, pullo tawataake. Pullo nange, fus yaltata. Mais ça n'est rien à foutre. Ils n'ont qu'à se faire foutre. Mi ñande kala soorijo pullo noddi lan mi sebulanno to ma direct. Mi a fut ko wawana lan an gasse. No metti. Poro. Kala siɗɗo ma wonɗo ka armée, Allah ɓe war mo. Parce que ay ɓe waɗi mo haray, c'est normal quoi. C'est normal. Si tu es, sa woni ka famille, tawɗa hiɗa ɗon haala ɗon fof no fota sinda sa yawa aventure quoi. Tu vois, c'est clair. Donc, tout un peuple qui se trouve dans l'armée guinéenne, c'est un bâtard. Directement, je le dis. Si metti on tawi ɗo waawi goɗɗo nange Dumbuya. Yes, yimɓe huɗaaɓe. Fus alaa ko gaynton sina ɓakkale. Dari. Gaynton o ko wattagol paɗeele njane dekka beere. Ɗum gaynton. Yimɓe fusa baagiiɓe. Ndaaree ɗo baaben makko. Regardez son papa. Hay visage maɓɓe on change. Et c'est là ko ɗum ɗo waɗata haa rébellion waɗa e leydi. Hannde ɓe mawɓe ɗo, ɓe ɗo no wakkili maayugol. Regardez à son âge, on a tué son enfant. Yiya mawɗo wano oo ɗo siga Dumbuya no wullina mo. Taw on kadi ko goreeɓe mon jokki mo hino ƴolo ƴalanno bulawɓe. Regardez cela. Ɓe mawɓe ɗo on non, ils n'ont rien à foutre. Regardez. Wara mawɗo. Hi, wara ɓiɗɗo mawɗo, hey. Sikkude ɗum yaray ni. Ɗum yarata ni de. Ça va pas finir comme ça. Alors c'est là, nous sommes touchés. Nous sommes touchés. Hannde mi haalanii jamaa on, mo no faalaa si ko pullo. Yo on tigi ta darnu waɗa cours. Accu ɓe ara ɓe wara ma. Regardez, darna, anndi ko anndirta ɓe fulɓe no maapi. Ɗo yurman mi quoi. Billahi wallahi tallahi. He, pullo darna haa gayna. Darna suudu mun ndun haa gayna. Waɗa cour, waɗa baafe, waɗa biini dow. He, ndaare ɗo e regardez. Hey, ndaare ɗo. Ndaare ɗo golle maɓɓe ɗen. Baalwal ka baafal cour. Ni, na de fellugol dow. Waɗa inna ko dow woni fellude ka baafal cour. Ka baafal cour. Ɓe ottinta. Regardez. Mo hawro e mum wo. Woɓɓe ara paykoy mum no jooɗii ka nder salon. Woɓɓe ara paykoy mum no darii ka veranda. Woɓɓe ara paykoy mum no jooɗii ka yaasi, ka nder cour ton. Mi haalanii on haa mi ronki, mi wi'i, so on ƴettii ɓiɓɓe mon ɓen, on sokii ɓe ka nder cour, ko ton ɓe arata ɓe wara ɓe. Je dis pas ça pour que quelqu'un sorte. Mais c'est obligé quand tu ne sors pas, ɓe yaha haa ka maa ɓe felle. Tawa tu n'as rien à foutre. Ndaari ko honɗum felli wonɗo e nder cour. Regardez, regardez cela. Hi? Ndaaree ɗum ɗo. Regardez. Qu'est-ce que vous en pensez? Qu'est-ce que vous en pensez dans ça? Ara tawa cour fermiiɗo, gooto alaa ka yaasi, ɗa anndi yimɓe no nder ton. Ƴetta finkaari fella baafal ngal. Ƴetta finkaari fella baafal ngal tewoɗa pas. Ko tufi non baafal accay bano Adama. Et à Conakry, on sait pas il y a combien de personnes mortes actuellement. On ne peut pas les compter. On peut pas les compter. Ko ɗum waɗi si mi wi'i, kala pullo jooɗiiɗo, siɗa faala, a jooɗoto. Siɗa faala, yalta. Kisa sa maayay maaya walla taweɗa e libérayɓe leñol maa ngol. C'est clair, hein? Sa waɗaali, ils vont venir dans votre cure t'assassiner. Ngal baaluwal ɗo ɗon anndi ko mbo ngal hawroyta. Hawra e debbo ara mo jooɗi, hawra e mawɗo, hawra e neɗɗo mo alaa wadda e fus. Kono si manifestation noddaama ɗon sokkude kuuruji mon ɗin, ko nder ton ɓe naatanta on ɓe wara on. No yurmi. No yurmi yaa tawa, ndaare suka waraaɗo, regardez. Ndaare. Regardez cela. À chaque moment, on tue un peu. Waɗata yontere kamɓe ɓe waraali en, ay ko en fulɓe. Tout simplement, en alaa gooto dartantooɗo en. Et aujourd'hui, si tawno nun Cellou Dalein yaltaali e leydi, ko ni ɓe wariraynoo mo. He, ɗum ɗoo no feƴƴi Bassirou Diallo. Ɗoo ko cortège Mamadi Doumbouya wari oo ɗoo de. Na Bassirou Diallo de. Ay, ɓe autorise Bassirou Diallo ni mo e ligne démissionnugol. Il veut démissionner, mais comment? C'est trop tard. Bassirou Diallo veut démissionner. Mais ɗoo, hey, jama, wona police felli o de, ko yimɓe wonɓe ɓe ɓaawo Mamadi Doumbouya felli mo. Ko cortège makko, je vais montrer une vidéo tout de suite, vous allez voir. E no ɗo abbe mi holla on vidéo on, mettez le cœur pour moi et partagez la vidéo pour que je vous montre. Na gendarme, na police, ko force spéciale on woni ko felli paykun kun. Mamadi Doumbouya était en passage sur les routes de presse. O tawi hay gooto kellanaali mo, gooto jokkaali mo. O tawi ɓe no dari, no jokki haaju mum, o autorisé ɓe fellu mo. Ɓe wari ɓiɗɗo e hoore fenaande. Regardez. Goɗɗo tawata, regardez. Ndaaree ɗo. O yii. Mettez le cœur, s'il vous plaît, je vais vous montrer. Na dey, na police, na gendarme, ko Mamadi Doumbouya, Jordan Condé, o mi wolanta on fii mum. Ko kanko autorise gardiiɓe makko, ɓe fellu paykun kun. Tout simplement ko pullo. Ko ɗum, na ɗo sikku, ken ɗo sikkude ko police felli o walla gendarme. Na ɗum de. Ko force spéciale o wari paykun kun. E hannde non, ko Mamadi Doumbouya jonni autorisation ɓe waru paykun kun. Et c'est ça qui me fait couler larme. Tawata o ɗo, mi yi'ay fulɓe no doga ina yaade kellana mo. Ndara tawa ko kanko Mamadi Doumbouya hannde, ayo iwi Donka. O yahi o rewi ka autoroute o fuɗɗori cimenterie to. O ari haa walindira gooto jokkaali mo. A ari hannde mo faala heɓugol image. Ko ɗum metti bila krojo on. Ko parce que hannde himo sikkude awa Donka jonnay mo power. O no yaha o fuɗɗora hoɓɓe ko kaabele nga o iwri. O wi'a o yaha o fuɗɗora ton o waɗa campagne o heɓa image ko o wotta. Tawi marsaali. O iwi itti kaabele haa walindira na moto, na signal, na goɗɗo kelli, na goɗɗo jokki mo. Parce que hannde himo faala yo CEDEAO anndu ko populisme. Ɗum non ko beppane e nder la Guinée gooto kellantaama. Donc, a ko kaabele. O jokki laawol ngol haa o ronki. Gooto yaltaali, o tawi koye paykoy no dari, no ndaarude, o anndi tun si oto no feƴƴude, no waɗa wirwaarude, ɓe dogi yalti inni yo yaw ndaara ko honɗum woni waɗde. O tawi ɓe no dari, ɓe wi Doumbouya zéro, ɓe ottini. Ko ɗon ɓe felli paykun kun, et puis ɓe felli mo ɗo yaltiri ga, fus o waɗa. Na hayre o jogi, na ga, rien absolument. Mais ça fait mal aujourd'hui, quand je vois un Peul soutenir ces délinquants mal intentionnés. Ça fait mal. Ça fait mal. Ndaare nani. Hey. Ayi. Ey, non, c'est Doumbouya, voilà sa voiture, là. Voilà sa voiture. Ko ɗum ɗo. Jama. Min ni on hannde sa laamike la Guinée tawi pullo wonanaama wonta e jam. Mamadi ne dort pas parce qu'on lui fait semblant que tout va bien. Ko beppale. Partage vidéo maximum possible. Ko ɗum ɗo metti mo. Kono tawi hannde solution makko on ko fellugol fulɓe ɓe. Denu tiye. Mais ça fait mal. Hannde no woodi fulɓe ɓe anndaa hay goɗɗo fellaama Conakry. Ça fait pitié. Ko ɗum ɗo woni welaani mo, himo ƴettunoo caméraman poco pacaare bus addori. Sikkugol awa jama o yalta e jokka ma kella. Bep. Marsata. Marsata Jordan. Timan. A waray men haa doga. Ko pullo laamotoo kadi Lagine. Min haala ma yey. Oy déjà ndaare taw, hay vitre je maɓɓe ɗen ɓe tippini. Woowi nde ɓe yaara vitre maɓɓe on fof ɓe ƴawni. Nda kadi, ɓe fof maɓɓe woni prêt hay wargol jama on. Na oɗo tun ɓe faalano warde. Parce que metti huɗaaɗo on. Alors, le FNDC va te tacler. C'est clair et net. Personne ne peut nous intimider. Alors, vous avez encore tué et vous continuez de tuer, mais vous serez déstabilisés. C'est clair et net. Clair et net. Oye, ndaare ɗo e. Ay wonɓe ɓe yeeso taw, ɓe fof ɓe dari. Ɓe jogiti pinkaaje maɓɓe ɗen ka junngo. Waɗane lan kerje ɗen normal, partage o vidéo pour sécuriser cette vidéo. Parce qu'ils sont peur. Ils sont peur. Ou ils sont tirés encore quelqu'un, Alpha Omar Bari à Bambeto. Ah, ils vont nous tuer parce que nous sommes restés croisés bras. Regardez. O yii pinkaaje maɓɓe ɗen. Hay woɓɓe maɓɓe taw no tippi ley, ka leydi no dogude, ah. Ndaare, o yii. Ko Mamadi woni. Ouais, ça, c'est comme ça. Ah, oɗo ɗo ɓe felli bay, ko regata e ɗon, e ɗon e nan. Ndaare ɗa. Ouais. On nani ko journaliste on inni ko, ils vont gâter mon image. Parce que hari Mamadi mo décidi hannde, o holla e populiste mum e nder capitale Conakry ngal, o ari o tawi wonaa ɗum. Parce que y avait des personnes qui ont dit, il y a des jeunes qui ont reçu de l'argent. Il y avait des gens qui ont dit, il y avait des jeunes qui avaient dit à Mamadi, ils vont mobiliser des gens dans la commune de Ratoma. Ɓe pale! Mamadi sa addi payle ɗe ñaamay kono ɓe kellantaama. Ay ɓe ɓe warɗa ko ɓe wonata sombo ma. Ay non hannde, he nda, he, o huɗaaɗo no huɗa. Hakkunde e Allah. O autorise direct yo ɓe fellu. E wiyaama waɗaama. Oui, absolument. Ouais. Partagez vidéo au maximum possible. Parce que o vidéo ɗo, kono tun o waawata feƴƴude. O vidéo feƴƴata RTG, o vidéo feƴƴata Espace, o vidéo feƴƴata Film FM, o vidéo ɗo kadi o feƴƴata Africa 24. Ko ɗo tun, ɗo non doole men ɗen. Na min ndaaro tun, ko actualité on. Foti o 2000 personnes ɗo fof partage o vidéo ɗo. Tawata janngo wano ɗo, hara aduna Allah on ko ɓuri kon yi'i mo. Ko Mamadi Doumbouya woni kon suuɗude, feeña, yalta clair, laaɓana jama on poy. C'est pour cela je vous demande de partager la vidéo. C'est pour cela. Hara aduna on fof anday, awa ko Mamadi Doumbouya woni ko wari paykunku. Wona poliisi, walla goɗɗum ko hannde nini ni, si lanndi teti. Ko mbo wari oɗo fii jugement ko Mamadi Doumbouya. Ko kanko wari mo. Na goɗɗo goo de. Ko kanko autorise gardiiɓe makko ɓe yo fellu paykunku direct. Wallahi billahi. Ay ɓe felli paykunkun. E sooji on fof tippini vitre je mun ɗe. Ɓe ƴetti pinkaaje maɓɓe ɗen, ɓe woni sempre. Mamadi Doumbouya ko oto nayi cortège mo. Quatre voitures. Tellement que c'est un peureux que je vous dis. Quatre voitures. Haa Mamadi Doumbouya landi si o tippoto, ay min ni on ko faux blindé o jogiti, wonaa vrai blindé. On ndaara ɗo ka cortège ɗo ɓe tippinay mo. Ka ɓe yewti ka rond-point Kewza. Ɓe tippini Mamadi Doumbouya ka faux blindé wal. Ɓe tippini mo ton. Ɓe ƴawni mo ka zarji. Ndaare ɗo. Bye, boss. Aha, ndaare ɗo. Ndaare ɗo non. Regardez. Ko ay genre littuwal ngal, regardez. Genre on. Kamɓe tigi ɓe tournude mo, ndaare nani, regardez. Ndaare ka pick-up wal ɓaawal ɗo nani. Ndaare ngal pick-up wal arowal ɗo, regardez. Ndaare ngal nani, ngal ɗo, ngal otowal ɗo, ndaare. O yii, regardez, o yii. O yii, regardez. Parce que Mamadi Doumbouya a demandé d'échanger le véhicule. Tellement qu'il avait peur entre Cité Koza. O anndi piiji ɗin, min ko je fais avec des preuves. Alaa hulɗo reedu hannde hewti Mamadi Doumbouya. Alaa hulɗo reedu hewti mo. C'est un peureux. Hakkenna ko o maapi, o autorise yo ɓe tire à l'air. Wallay billay tallay. O yewtano Bambeto de. Ko kan Alpha Yaya ɗon o naati yo yahi Yimbaya, o continue aéroport. Il n'a même pas allé jusqu'à Koza. Non, ko haka rond-point Koza ɗo hewtala e Bambeto, ko ɗon o tippori. O yaari ɗon, o betti kan Alpha Yaya on, o tippori ka Yimbaya, o hettiti base militaire, o continue en ville. Hakkunde Allah. O suusaali continude ka Prince. Maintenant, e Lansana Conté feƴƴaali ɗon. Non, non, fii o bila korojo huɗaaɗo. Donc, dans ce sens, ko mettimmi ko fof tawata ko Mamadi Doumbouya autorisata gardi mum yo fellu paykun pullo. Ɗum, en wata accude ɗum. Ɗum, c'est impardonnable. Kala pullo supportuɗo Mamadi Doumbouya, men bebinay mo. Kala pullo sikkuɗo wonde e Mamadi Doumbouya, tu seras tapé. Ɗum pagay alaa nder ton. Itti ɗo non kadi, on yi'ay piiji buy. Vous voyez cela? Aɓe felli paykun kun, tellement que ɓe maapi. Je vais montrer. Je vais vous montrer. Ndaare jama, hey. Ndaare, hey, baalowal fellangal ngal ka nder plafond ɓe, hey. He? La ilaha. Hey, jama, regardez. Cour. Ndaare, ɓe tewo pas, ɓe nana no wola e chambre, ɓe ara ɓe fella, hey. He? Hay leydi rebelle, ndaare, hey. Regardez. Ba, direct, fella ka tolje, ara ka plafond, yana ka hakkunde salon. Mais c'est grave ça. Ndi leydi ɗo on ɗo fokkiti. Mais c'est grave. Ndaare, hey. Yeddotaako ko o yii. Hey. Hey. Ndaare nani. Regardez. O yii baalwal ngal. Ka kaarooji. O yii baal, anndo si hawruno goɗɗo warayno mo ka. Si hawruno goɗɗo warayno mo. Ndaare baalwal ngal. Mais regardez ça. Hay leydi rébellion. Même dans la rébellion, c'est pas comme ça que ça marche. Ndaare. Mais quelle méchanceté! Quelle méchanceté! Awa, ndaare ɗo ko feƴƴi kon Labe. Ato e yiltitaade fii kun paykun ɗo. No metti, hino muusi. Je vais vous montrer. Oh, ndaare ɗo, ko feƴƴi kon Labe hannde. No metti. Yimɓe Labe, yimɓe Fuuta, immee. Ndaare he. Ay ɗo ka nder kuurji ɓe woni naatande yimɓe ɓen. Ka nder kuurji. Woɓɓe no dogi, sori ka ley danɗe. Ndaare nan he, ka nder kuurji ɓe naatani yimɓe ɓen Labe. Regardez. Ka nder kuurji, ɓe interpelle yimɓe, ɓe naɓi ɓe ka camp fii lanndagol ɓe mbuuɗi. He. Regardez. Labe. Fuuta. Bon Dieu. Yurmi. He. Regardez. À Labé. He. No metti. Hino metti. Hino metti. Tu peux même pas imaginer. Tu peux même pas imaginer. Tu peux même pas imaginer. Hannde ko ɲalli kon Conakry, saare nden fof no laaɓi poy. Hino. Très clair. Ndaare. Hino. Laaɓi pos. Na oto, na fus. Rien absolument. Hino. Regardez. Ça fait mal. Ça fait mal. Hannde kadi on anndataa ko njelo nannga. On waawataa anndude ko njelo nannga hannde. Hey, hey Madina jama. Madina marché. He? Ay loope. Hino. Laaɓi pos fof no ferma. Hino. Fop no fermi. Hino. Fop no fermi. Voilà. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, ko ati kon taw, on appelle l'union à tous les commerçants de la Guinée. Surtout fulɓe ɓen. Ko onon woni opérateur économique ɓen. Hiɗon duwa wonde ɓaawo amen. Si wiyaama manifestation, mo kala ferma magasin mum on. Mo kala wakkilo. Mo kala wona sempre. Mo kala annda hannde kadi, naa fii ko min Paykun Saare woni wolde dandata ma an. C'est clair. Donc, à partir de là, mi weltanike commerçant ɓe, tawɓe ɓen wakkilike. Ndaare. Ndaare ko woni kon feƴƴude Labbe. Ndaare no ɓe on nanngirde yimɓe. Regardez. Hey. Ndaare. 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 No satti. Yimɓe Labbe on wakkilike. Maamun kadi wakkilike. Hannde hay Kooya memminino. Hay Kooya. Donc, e jama on fow, ndaare ɗo, ndaare ɗo hay Mamadi Doumbouya autorise paykun kun yo felle. Ndaare ɗo vidéo on. Parce que ɗo, justice la Guinée on no nangi Mamadi Doumbouya. Juge la Guinée on no dowa mo interpellude, mais loi ala, ndaare nani. Eno ɗo paykun kun, ay ɓe felli mo, haa ɓe gayni, ɓe feƴƴi. Ndaare. Ay. Ɓe felli mo haa ɓe gayni, ɓe dogi. Ko paykoy hocci mo. Ndaare de darinooɓe. O yii. Mamadi wata e sappagol, il peut pas s'échapper de cela. Impossible. Impossible. Marsata. Marsata. Donc, dans ce sens, Guinéen ɓe ɓen hannde, on duwama faamugol, ay ɗum ɗon pari, ko piiji buy hannde, ko tawata hino satti. Ko mi wiyata fulɓe ɓen, kala ka wontirɗon ka aduna ɗo, enen fulɓe Lagine ɓen, wonen solidaire. Ta en jaɓu ko feƴƴi kon tan Sékou Touré feƴƴa e hoore men enen o nouvelle génération. Ndaaren quelle position qu'on doit prendre pour se défendre maintenant. Ñande wo e ñande, kontotaako ko waraa kon. So hiɗon kontude ɗo, tan Alpha Condé en kontuno, accuɗen kontugol. En kontuno haa sikkuɗen lanni. Kontuɗen haa heɓuɗen ko wiyetee kon desperugol few. Ɗo naa mayɓe ɓen tun kontete. Ko enen wuurɓe ɓen anndi en daɗa. En daɗa de. An hiɗa kontude maayuɓe. Hiɗa konti, ɗaani tawo, ɗaani tawo si ɗa daɗi, ka joɗɗaa ɗon hiɗa konta. Est-ce que anndaa jooni jooni si ɓe aranta bappiraawo ma, walla kawraawo ma? Hey! Ta juulu, ta kontu ko juulɗaa maayaali de. Impossible. Non, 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 non. Lannaali taw. En tant que pullo on naataali ka nder palais, ta kontu ko maayi. Ɓee ɗoo no décidi en tant que ɓe yiide pullo, ɓe waray mo. Mais c'est ça, hein. Eyo, tan Alpha Condé ko njelo ɓe wari. Plus que 500 personnes. Fewndo ɗoo ni ko njelo ɓe wari. Oɗo depuis ari tun ɓuri 22 personnes o wari. Ay ɗa haalude ɗoo goɗɗum. Hay taw fus fuɗɗaaka. Hay min la no risque ko tawata ñande goo Payku Saare no wara walla no. Menen ñande o meɗen menasa, meɗen tout ya tout, hein. Tout ce que l'homme a peur, ça passe chez nous. Alors, ta kontu taw. Ay fuɗɗaaki. Woɓɓe no ka prison, woɓɓe no tortira ni, woɓɓe no piyeede. C'est pas encore fini. Alors, ça c'est un début de commencement. C'est pas encore fini. Terto ɗum. Hannde, musiddaaji am, wonɓe lan ndaarude, nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon, ko atii kon, wata on weddito, onon fulɓe Afrik ɓen fop. Hanki waka pew Embalo ware, walla o maaya. J'ai des preuves, hein. Son Excellence, le président Umar Sissoco Embalo, président de la République de Guinée-Bissau. Hanki ko Alla tun dandi mo, haɗi o maaya. Yaltaali ka mediyaaji, mais mi hollay ɗo, mi wi'i on fulɓe, kala ka pullo laami, immee wakkiloɗon, na haala tun, ɓe jooɗaaki. Hanki, je dis bien hanki, ko Alla tun dandi président Umar Sissoco Embalo. Hanki ko maƴayno ɗo ɗo fulɓe ɓen fof heɓayno crise hanki. Je vais montrer les preuves. Ko ɗum waɗi, kala ka pullo laami, yo fulɓe ɓen wakkilo, wona prêt, wona courageux. Le président de la République de Guinée-Bissau, hanki ko Alla tun dandi mo. Si naa ɗum nu, fulɓe buy hannde immotono no fesa, hino linta hakkunde e Alla. Hanki ko Alla tun sauvi Embalo. Je vais montrer ko tawata ko mi yi'uno imaaji ɗin, ko ni tun mi tamiri hunduko an kon fanki. Comme ça. Vous allez voir ces images. Ka aéroport international maɓɓe. Embalo, ndaare nani. Regardez. On yii vol mo wonno on nder mum. Kanko Embalo, président de la République de Guinée-Bissau. Ka o tippoto, pineeje ɗe memu ka ley tun fetti. Pa! Avion on ko ni wonno waɗde ni. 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 Hakkunde Alla ndaare. Mi haalani on ko ɓe yahi Guinée. J'ai bel et bien dit. Anndi piiji ɗin si goɗɗo alaa, ara ɗon yawiti tun. Ndaare. Hanki Embalo ko Alla tun sauvi mo de. Alla tun sauvi mo hanki. Le président de la République de Guinée-Bissau. Ko min nata pullo, kala ka pullo woni, taa juulu, ronka tororde Alla yo Alla reenu fulɓe Afrik ɓe. Yo Alla reenu ɓe président ɓe fulɓe laamiiɓe Afrik ɗo. Laaɓantaa on non, hakkundan e Alla, billahi wallahi tallahi. Hannde bimbi nu, Afrik fof finayno ara no fesa, kono ko fulɓe ɓen ɓurayno anndude. Billahi wallahi tallahi, ndaare. Vol on tippi tumi numa pine on otti, pon! On anndi non si vol privé iwri dow ga ara no pine fetti. Pine fetta, foppu oloda, pon pon, hino. Regardez. Président Embalo. Ndaare. On yii, an fulɓe, en tant que la haalande on néglige on, on yiyay, min ni on ko o sakkiti yaade la Guinée, ko talkuru ɓe yowi ka hoore makko. Woɓɓe wi non, c'est la parapluie, c'est la parapluie. On ɓuran gite, on ɓuran yi'ugol, on ɓuran anndude kon sutti ko min ni on o ɓe dekkay mo. Ay tun, he, en gaynaali. Ay tun kala ko pullo wolana kañum no welsindi. Ay, ay pullo janngo ko mayto ina ko si Alla jaɓi, si Alla muuyi. Ay, voilà. Hanki ɗum ɗo ko yaltanta kono yaltay. Yaltay jama on yiya. Kon to iwayno ko ɗo onno Sierra Leone. O iwi Sierra Leone o ari Bissau tuminde on ka tippoto ɗon ko ɗon pine foppu oli. Ha hande ko meeɗa ka yi'ede pine avion no olo. Jet privé. Pine on foppu oli. Embalo. Ɗuytu ɗi waya siiji naata ɗe dekke. Jooɗo heɗa golla leydi ma ndi. He, Allahu Rabbi. Et puis Afrique no hulɓini. Ɓe ƴawnete ɗo e avion je ɗe alaa pine. Ɓe ƴantanoya fiyande nde alaa pine moƴƴe. Ɓe wara ma ɗo, ara non men heɓi ko men wulla. Alors, Monsieur le Président, Son Excellence Umaro Sissoco Embaló, je t'en prie, arrête de voyager dans les jets privés. Tu as vu les conséquences? Menen aray non, aray non, he? Allahu Akbar. Et puis, haaju bonɗo no boni. Haaju bonɗo no boni. Embaló, yandi, yandi, watta hilay ko wonɗaa kon voyage de mum. Ɓe weltanaaki ma ɗo. Ɓe yiɗaa ma ɗo. Ko fii ɓe alaa feere. Awa, on te dit de, on t'avertit encore. Ko ɗum ɗo watta laabi ɗiɗi. Hanki ay mi yi'i ɗum. Mi diwni kam jooɗi ɗo. Maa punde. Koyɗe wiɗan a tippike nder ton. Min mi alhamdulillahi rabbil alamin. No hulɓini haa. Awa Afrik ɗo, enen fulɓe ɓen, en duwaama immagol wakkilo, hiwindira, aynitindira. Enen ɓe fulɓe, en alaa ko ɓe yiyata kon dans la démocratie. Enen en tawaaka e liberté, ko en colonisaaɓe. Ɓe reway planji ɗin fop fii wargol lamɓe fulɓe ɓen. Ɗum mi sutta. Ɓe reway stratégie ji ɗin fop fii wargol fulɓe ɓen. Hanki ko Alla faabi Embaló. Donc, haray kala pullo wonɗo juulude, yo toro Alla, yo Alla reenu ayna Embaló. Ay ɗon andi ko anduɗon ko. Suuɗanaaki on dey, musiɓɓe fulɓe. Donc, hanki ko Alla tun soobi Embaló. Oy, oy, ndaare ɗo pineeji ɗin. Regardez. Min ko ko meeɗaa yi'ude. Hey, pine fof pooli. Hee, avion on wo ko ni wonno yaarude ni. Ni, ni. Ko Alla walli ton, haa ngal dari. O tippi. A nanu président tippoto e piste na hanki. Hanki na ka piste ɓe tippi de. Hanki ko Alla tun andi kon to ɓe dartoroyi. Andi ɗum non si duɗɗino nokkugo. Ɗum si waylitino ɗon, haray no c'est fini. Donc, no hawni ha, yo Alla reenu Embaló, reena kala mo o wondi, walla e ɓen ɓe. Kono jamaa ɓe jooɗaaki nani? Ɓe jooɗaaki few, ko few woni ɓe jooɗaaki. Ɓe accanaa en de, ɓe accanaa en, hakkunde en e Alla ɓe accanaa en. Donc, je vous demande massivement d'être unis. Très fort. Hanki ko Alla soobi o. Sinaa ɗum hannde kadi arayno ko ɗum wona wowleede. Ay, si innama avion iwri dow ngal tippike ka leydi pine fetti. Arayno haala maayi. Arayno ko ɗaɓɓitirde ko ngaɗa hettori gaani. Donc, je demande les Guinéens d'être unis, surtout les Guinée-Bissau. Franchement, hanki, hanki kadi mi maapino vrai. Kono Alla ko moƴƴo. Alla dandi mo, o tippi e nder ngal vooluwal. O voyage, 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 accir ɗum ni. A gaynantaa ɓe gollu leydi ndin. He, amma pani ma Embaló vrai. Billahi wallahi tallahi, hakkunde e Alla. La, parce que ko bandi tun entourement. Ɓe yiɗaa programme ji maa ɗi. Hakkunde e Alla. Ay tun a haalay goonga. Ɓe rewa e rewete ɗen fof. Kono omo Sierra Leone e omo la Guinée, ɓe faamondiri koy. Watta yila de, ɓe ama hara ko dinamu naadi ka nder pineeje ton. Ɗum tippo ronkati. Dari pine avion fof fetta. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ɗum nawni de. Ko reenagol. Ko reenagol très fort. Très fort. Sinaa ɗum ɗo haray ko muskila njano. Hara musiɓɓe am wonɓe landaarude o say ɗo, hiɗen sattira ko satti e ko muusi. Ka nder leydi la Guinée, fulɓe ɓen, en duwaama hannde kadi immagol. E immande men nden non, ko immande jihaadi. Parce que hannde, mi yi'i ko satti e ɓernde an nden. Mi neeɓi haalude, min ni Mamadi Doumbouya, o waray onon ɓe sooriɓe force spéciale opposotooɓe e programme ji makko ɗin fof. On anndi janfa ko yi'oton ko no hawni. Mi neeɓi o wi'ugol balɗe soori on lanni. Woɓɓe sikki mi fijay, woɓɓe sikki ko samakala. Ɓay kon saare wolta samakala. Parce que min naa mi samakalaajo. Mamadi Doumbouya, O wari paykun. Tawnoo kun no ɓuri hay commandant Ali. No ɓuri Michel Lama. Ɓe wari mo haa ɓe gayni. Ɓe wi'i o nawnu o maayi. No yurmi. Ɓe wari paykun kun ɓuri 2 semaines. Famille makko landiti haa ɓe naɓi mo Turki, woɓɓe ni ɓe naɓi mo tan, tan, tan. O meeɗa nawnude. Mamadi Doumbouya, hannde mo warde paykoy ka force spéciale complice de Idi Amin, tawata hannde mi wowlanno ɓe ñande goo. Kono a anndi, menen ɓe wowlaaɓe ka Facebook ɗo, buy no ƴetti men sama kalaaɓe. Aduna yaarataa non. Si goɗɗo wowlaniima haala, duuɓi 4 miɗo haalude haala, tawata haa ni kala ko mi haali ko yo ara haa ka tawoyta ɗon, ɓen sikkunooɓe wonirta non, tawa ko non wonirta. Musidɗo jam woni lan ndaarude no yurmi. Ɓee sukaaɓe ka force spéciale maapini, aaniniiɓe, ko honno ɓe yaltiroyta prix carton? Ah, bappa. O suka mo ɓe wari ɗo. O suka mo ɓe wari ɗo, no hawni, no ɓe wariri mo non, no satti, no ɓittini. Et pour quelle raison aujourd'hui ces jeunes? Mi holla on mo taw fii on yi'u mo. Moƴƴa. Il est là. Vous le voyez? Ça, c'est le 5 septembre. Il est là. Là, c'est dans Palais Mohamed V. Ko fii yo Mamadi Doumbouya anndu. Ko woni kon feƴƴude jama on no reeni e hino. Anndi o soori, on neɓaama haalaneede ko nanoton, on ardinaali hakkil. Donc, la Guinée na problème leader mari. La Guinée ko yimɓe huɗaaɓe ɓuri ɗuuɗude, ko ɗum woni problème o. Oɗo soriijo, je l'ai bel et bien dit, min ni on, ko paykun ni aroyta laamagol la Guinée, paykun dani. Ndaare vidéo mo ɓaawo. Kono, réfléchis trop, trop con. Faut jamais mettre, faire ça, faire ça. Mamadi Doumbouya a tué plus que 50 soldats huis clos. Ko tawata yaltaali kono yaltay. Ɓe wi'ay ko ñande ñaami, ko ñande goo feeñay. O suka ɓe wi'i ɗo, kamɓe CNRD, ko cabinet Touré o innete. Cabinet Touré, c'est un élément de force spéciale. Ɓe wi'i il est décédé hier nuit. He, ɓe ɗo waawi beppale. Yaltinane men commandant Ali taw. Ko ɗon anndoton. Yaltine taw commandant Ali, mo woɓɓe wi'i on wari, woɓɓe wi'i on maayaali. He, Adama, ça va sortir. Alors, ce gars, il fait partie des éléments de force spéciale, précisément dans l'équipe de commandant Ali. Mais hannde, Mamadi Doumbouya, kala on mo sogiti, on ko wareteeɗo. C'est pour cela que j'avais dit à ces jeunes soldats de réfléchir, de ne pas penser de prendre Mamadi Doumbouya en otage. Vous avez tenté deux fois et vous avez échoué. Maintenant, ils vont vous tuer one par one. Gooto gooto ɓe warirta on. Ces jeunes soldats qui étaient prêts à défendre sa nation. Onon, on ngalɗaali sooriijo mayɗo o ko jemma maayiri. A yi'ataa sooriijo mayɗo e 14 heures. A yi'ataa sooriijo mayɗo e 10 heures. A yi'ataa sooriijo mayɗo subaka. Toutes les militaires des forces spéciales qui sont morts, c'est la nuit. Pourquoi la nuit? Pour quelle raison la nuit? Parce que ɓe waray ɓe haa ɓe gayna, ɓe tawa ɓe alaa choix. Ko maa ɓe yaltinira ni. Ces jeunes soldats qui étaient prêts à défendre sa nation. Mi haalani on fewndo ɗo. Billahi wallahi tallahi. Mamadi Doumbouya no anndi. Min miɗo anndi, annduɓe ɓen no anndi. Mamadi Doumbouya wonda e armée Guinée on. Eno woodi ko woni préparagol kadi ko woɗɗa. Ko ɗum waɗi min si Allah jaɓi, ay ko Allah woni wawɗo, ko Allah mari doole, mari solution. D'ici le 19 novembre, on nanay ko kaani la Guinée. Hakkunde Allah. Alors ɓe waɗi taw Ber ko yalti kon, ber ko yalti kon ko tawata mi soulignay ɗoo anndon. O sooriijo élément jo force spéciale, waranooɗo taa neene. Ay ɓe wari mo haa ɓe gayni, kanko élément ɓe makko ɓen. Ɓe wi'i o wari mo yahi ka karamokoojo féticheur jo. Way o yahi, ɓe felli, wo ɓe felli tun naati. Ko honno féticheur jo waawata jogorde arme? Arme, pinka, PMK. Karamokoojo, comment ça? Wo karamokoojo on ñawndi mo haa gayni ƴetti finkaari felli mo. Hannde on nanii ɗum. Ko on ton karamokoojo ittindiri finkaari. Ko ñawndiɗaa o, ko ñawndiɗaa susta goɗɗo nde ƴettu finkaari felle ka. Kono ɓe wari on ɗo ɓe tawi ko ɗon tun ɓe waawata heɓirgol porte de sortie. C'est clair. Fenni on ɗon o maayi. Ɗon deƴƴiri non. Goɗɗo goo kadi, tawaaɗo ka Basse-Côte Lagny sooriijo. On kadi ɓe elmini mo, ɓe jaɓaali hay gooto haala. Commandant Ali, Commandant Ali, précisément, haalanay ɓe lan ɓen, e yallan Commandant Ali maayi de. Kono si continueri nii, haray no wayta wa si Commandant Ali maayi, parce que source ji wonɗi ɗi yaltude, miɗo e direct nani, ka yaltay ga. Allo? Allo? Mini lan e direct, lan e direct, mi yaltine ga. Ah, no dita ndeta ɓe naɓu piko. Si andi Dumbuya no jenti ma ɗo ga. Ɗo ko e audio taw mi waɗu ma. Ay non ɗo ɓe anndinta ay to ma ngon, accuta ɓe tippino e piko force spéciale ɓen aɗa addande la information. Dinan commande. Cikko, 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 cikko. Yo, anndi, soori on kadi si ɗon weldi, naya, naya naado ɓe fino fano. Tippo ton. No gasa non hannde soori fulɓe buy beebinoyte ka pale. An taw ɗum no hersinani ma, mi annda ko Seeku Kamara. Na mere ɓe wi ma Seeku Kamara. Hakkunde e Yalla. Chers Guinéens, chers compatriotes, soori ɓe buy hannde hino wareede. Entre non commandant Ali e programme wonɗon yaltude. Aujourd'hui, beaucoup de personnes demandent des nouvelles de commandant Ali. Est-ce qu'il est en vie ou bien il est en mort? E ɓe wi ko neeɓi be ko neeɓi, yaltay feeñugol, yaltay anndagol. Ko goonga. Kono, fi commandant Ali on no gerude, geray kadi. Ko miɗo anndi tun, il y avait des balles tirées ka base militaire. On faami ne? Non, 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 o ɗo ko feetuno ni. O ɗo démasquotaako. Min la mari soldat ɓe, ils vont jamais se démasquer. Hiɓe mari double voix. Ɓe mari ton, he, on faamaali. A wata démasquer soldat ɓe am ɓe min. C'est indémasquable. Impossible. Donc, kadi kala soorijo pullo démasquaɗo, si ɓe ɓeekindiri mo, min haaju an alaa e ɗum de. Min kala soorijo mo mi woni golludude, mi yoɓete woni, na cadeau. Donc, ɗum kay, si a démasquama, si ɓe beebinima, c'est pas mon affaire. Min ko mi homme d'affaires. Si en waɗde business, a noddi lan, mi décrochi. C'est pas, min ko soori fulɓe on fof, en weldiral filta mi haalne goonga de. Kala soorijo pullo tawɗo ko yo noddan wolanammi ko feƴƴata ko, ɗa anndi a mari compte rendu ka compte ma, c'est clair. Ɗo kay si ɓe naadinirima, t'es démasqué, t'es un soldat perdu. Je m'en fous, hein. Min mi acca kay ɗum de. Accuta mi ittata ɓe yi'a gite an ne. Min, soorijo wonduɗo e Dumbuya, walla na ɗo fii ɓe noddude lan ɗo. Chaque militaire qui m'appelle, par mois, je te donne quelque chose. C'est clair. C'est des affaires. Tu me donnes des vraies informations, je te paye par mois. Donc, sa noddi lan kadi a démasquike. Si ɓe naadindirima, si tawi ka pullo, je m'en fous, hein. Ha? Jakka. Donc, kirɗi. Mi haja kay ɗum de. Min, a ñaamata ko an kon hara hiɗa suuɗi. Ja mi waɗayno mo ɗo da direct, jama on nana. O haala ko feƴƴi kon fof. Ɓe faala ɓe annoto mande ɓe hutta mo ha yona. So ronki formude ton ko paakina Dumbuya ɗum, c'est son affaire. Aha, c'est clair. Min ɗum pagay ala nder ton. Min soori Gine on, ko ɗum wondi e. Si lewru, Orange Money ma on yahay, kono non sa jonni lan information fenaande. Min lan haalani soori ko mi woni kon golludude fop. Ɗo kadi mi haalay ɗon suuɗoraagoy, ko fii yo ɓe nanu. Kala soorijo jonnuɗo lan fausse information, haray an on Dumbuya paakinte. Direct, ɗum pagay alaa nder ton. C'est clair. Soori, en golliday woni. Lewru maa ndu, mi jonnete. Kono sa jonni lan information fenaande, ko ɗo mi arata, et puis kadi, mi affichayta e photo ma on si mi aray ɓe. Jooɗo. Min na awa ko kaari, kaari golloowo département nokkel ka, he. O soori ɗine, ko menen wawi ɓe jogagol. On anndaa lan min, ko min ɓuri ɓe few feetude. Hakkunde e Alla, billahi, min he, hay gollidayɓe Dumbuya ɓen, si mi siifii ɓe yawti. Aduna o wona e hakkunde amen. Min he, no waɗi wonduɓe e Dumbuya ɓe susta e ŋeƴƴude si mi woli innde maɓɓe. Hara ko ɓe susta. Hay si mi wi, he! Ɓe ferma e gerje maɓɓe ɗen direct parce que hara ɓe diwna. Ils vont faire pipi dans leur pantalon parce que ɓe anndi ko mi joganii ɓe kon, c'est fort. Si yalti, yalti, c'est clair. Yaccaaka de. Honɗum hulɗaa ko fii ta ɓe nannge, an fii janngo, janngo ta ɓe paakine. Yakka. Kirɗan mi. C'est clair. Donc, piiji ɗin, min kala ko mi gollata, ko yo laaɓu pos, wona clair. Non, ɗum ɗon on mi haalantaama ko jel mi yoɓata. Ɗum ɗon, c'est pas ton business. Ça, c'est mon business entre moi et eux. Donc, mes business, c'est mes business. Ça te concerne pas. Donc, ko miɗo anndi tun, ɗo kadi mi fillitoto. Ñande kala soorijo jonni lan fausse information. Ah, bappa. Aɗa si ko Dumbuya hulɗa, aɗa Alla fawiima nambara. Ah, direct. Hakkunde Alla. Ko ni terre à terre. Min pagay alaa nder ton. Ko woni kon ka nder palais, ɗum kadi ko forcé. Ko forcé. Naa de innugol ko mi jeejiima, walla e, ay, naa nanngay lan, naa piyay lan, naa huɓɓinay lan. Ko beppale yaltata. A jonnay lan net. Sa jonnay lan information on kadi. Oh, Madidi. Ayay ko feƴƴata kon. En, Fafro, gollida e soori Maninka, gollida e soori Forestier, gollida e Koniya, gollida e kadi e Fulɓe. C'est clair, ɓen ɗo fof no ka nder palais ton. Donc, si ɓe jonni la fausse information, kala jonɗo lan, yawjata goy. Kono kala ko mi tappi, a taway ko direct. Hay ratata, sakko na waɗa flek, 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 flek. Min ko ay dari ɓe mbaawa Dumbuya no anndi min pagay alaa. Clair. Chers Guinéens, chers compatriotes, dans l'armée guinéenne, il y a des bandits guinéens. Donc, il y a des bandits armés, c'est clair. Donc, c'est ça. Allô? Allô? Eh, on wolta? A jaaraama. Yo, on jaaraama, ɗon e jam? Eyi, ko min ɗo ma noddude ne. Honno faalɗo? Ko mi, an mi faalaa yewtitude e mum. Min hombo? An Paykun Saare, ɓayɗa walla julɗo, walla no. Kono faalɗo mi wallo? Awa, ko suudu yumma an woni mi lannintinaaki ɗo ñappugol ko ya walla yandi miɗo ari ɗo, kono mi ronku no mi lannira ndu yandi boobo an. Suudu honno? Omo mi Dalaba. Ko suudu honɗun non faalɗon waɗugol? Mi ɓanti an ɗin haa heɓɓike ñappugol ngol, ɗon mi heɓaali baafe. Walla lan miɗo ari Dakar ɗo non, miɗo gollande ɗo woɓɓe. Ɗum man non no si'eede fewndo. Suudu ndun ko jeliindu ɗon on ñappira e waɗon baafe? Mi ɓanti, accu mi naɓane fotooji ɗi, a fini, mi gayni ɓantude maan ndin, kono mi yeeyi haa mi ronku, jooni miɗo golde ɗo, mi ronku heɓude feere mum, mi faalaama hootude. Jooni non ko jelu ɓe wi'i on finalisation o waɗugol haa gayna fof ko jelu? Wo ko 20 millions. Franc Guinée? Dala. Hii. Ah. Pellet. On anndi no menen ko men watta o ayna min jeyi mbuɗɗin, ko jama on mi hollata ɓe wallito. Hiɗon wakkili? Awa wallito la yandi boobo am. Na, on anndi ko jama on mi hollata annde mon nden. Min ni si tawi ɗon wakkili yo aduna on humpito fii mum. Ah, on anndi jama, min mi heɓi golle. Min, Wona entreprise hoore am jogitii. Na. Mi ottu, si mi udditii ɗo. On bonan. Allo? Crédit ji an ɗin lan ɗin. Awa. Ɗon anndi non min na min jogitii mbuuɗi, haray ko mi hollu jama on, jama on yi'a. Awa, accu, yo mi nangu ko. Oye. En faamondira e taw, ɗon wakkili. Ɗo ko jama on waawata on wallude. Jooni, janngo mi nodday on. Ah, on jaaraama. Biro, ɗon nana pular ka, min ni on wanaa min jogitoto mbuɗɗi, ko jama on mi hollata hannde mon nde. Awa, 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 haray miɗo jenti ma boobo am. Voilà, ok. Miɗo jenti yandi, nene no luɗo wano. Ah, alaa problème. D'accord. Ay, ko ñakku tun, min crédit bona. Ah, on wakkili kay on ɓanti mi. Ko haaju woɓɓe no nawni waali, woɓɓe kay no wola fii cuuɗi. Ɗo ko haaju nani ay cuuɗi darnaaɗi kono liɓeede. Awa jama on nanii ɗo ko holla ɗen kon. Ah, ɗo, min ñande o ñande ko ni, woɓɓe koye 5 heures noddata mi, woɓɓe koye 4 heures. Naane goɗɗo goo ko nodduɗo lan ɗo wiila, goo himo yaltina e luwaas ko mi wallu mo. O heɓa coggu luwaas. Goɗɗo kadi noddi lan ɗo ni ɓeyngu mun no état de famille, ko mi soodan ɓe ordonnance. Hara non ɓe faamaali, awa o mbuuɗi ko yi'oton, ko o jamaa ɗo woni contribude ɗum. Min ko intermédiaire tun mi wonata e mum. Mi naɓa, mi jonna joom mum, ɓen kadi ittuɓe annda, awa ko ittaa kon, joom mum hendike. Ko non tun mi waara. Kono mi ndaaru no mi udditira ONG nani. Hara en wallay tampuɓe ɓen. Ɓe ɓurɗen hettaade ɓen kan, hay enen fof ko en tampuɓe. Donc, udditen ONG. Waɗen ko ɓe natta kon. Tuma njanɗuɗo. Kadi wonɗo lan noddude ɗo, woɓɓe noddete. Hara ko fii toragol maɓɓe. Ɓe annda non hara wonde ay an. C'est pas comme tu veux, mais fewndo ɗo ni, sa ndaari problème ji Lagine ɗin, ko hay ONG a waata uddutude. Yimɓe no waree, woɓɓe no piyee, woɓɓe no lettee. Alors, hannde, ko mi yewtata on ɗo avant que ça soit trop tard, haray CNRD on ɓe panikike moƴƴa. E hoore ko ɓe paniki kon, hari ɓe wi'i ɓe faalaaka hannde kadi CEDEAO ka leydi Lagine. E nder ɗum ɗon, haray ɓe yamiri kadi délégation CEDEAO yo aru. Haray non durée de la transition on, kamɓe CNRD ɓe wi'i wo na 32 mois. Ɓe wi'i tun ko ɗum ɗon ɓe faalaa waɗugol. Enen nan ɗum na haaju men. Ko on ɗum toriɗen jamaa on, kono feƴƴiri ni hannde. On anndi Mamadi Doumbouya hannde ko o miijinoo, ko argol Donka. Ay o ari Donka, o yi'aali jamaa ko o faalanoo kon. Image ji ɗin no ɗoo. Yaltinay ɗi janngo. E o iwri ɗon, o jokki autoroute on, ay ko campagne o faalaa, mo ƴetti journaliste radio ji e télé ji fow, fuɗɗori kabele. O ari haa au niveau Walindra. Mo sikkude jamaa on jokka, hay gooto jokkaali e siire. Ko e hoore on mone ɗon, na ko FNDC yaltaali kon, ko fulɓe ɓen sutenaali mo kon. Ko ɗum woni waalanaaki mo. O tawi solution makko on ko wargol jamaa on. Ni, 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 ka fewndi-ɗen ɗo, ni, ni, ni. Hiɓe yaltini soori e nder commune de Ratoma on, fii nanngugol yimɓe, interpelleteeɓe, naɓee, ittinee mbuuɗi. Mi neeɓino yoɓde fulɓe ɓen, min ni ɓe, ko satti woo, ko satti. Ta ɓe jaɓu yoɓangol nanngaaɗo e hoore fenaande e ka justice, e walla ka commissariat ji, walla ka gendarmerie. Kono hay on suttiniiɓe ɗum yoɓingol yimɓe ɓen 500 000, 300 000, hay sa hetta e fure man ko ya yoɓu. C'est un peu grave. Haray nder ɗum ɗon, jamaa on ko yo faamu hannde, Pullo Fuuta alaa ko daɗa. Woni kala ka woncirɗen, annde en daɗa. Oɗo inni encore Alpha Omar Bari tiye. Ah, ok, Ousmane Kani. Donc, c'est comme ça. Nous serons toujours comme ça. Mais on est habitué. Ko ma wakkiloɗen combat on. Enen kadi wakkiloɗen beebinen hay si ko ministrejo. Donc, itti ɗo, la Guinée wona dans la stabilité. Ay on nani ka ɓe woni naɓirde ton, fewndo ɗo ni, iɓe neli jeliw maɓɓe kun. Kun wotta ton kun wiyete kun Eli Kamano. Wo sa nani FNDC ko UFDG. Donc, hari sa nani kadi awa CNRD ko UFDG. Parce que nder la Guinée fow, ko UFDG tun suusuno soutenugol Mamadi Doumbouya. E nder la Guinée fop, ko fewndo Cellou Dalein haali, tawtuɓe ɗon ɓen tawti. Ma ɗum hari hay gooto suusaani. Donc, o anday non kadi, sans UFDG, la Guinée n'existe pas. C'est clair. Je dis bien, sans l'UFDG, la Guinée n'existe pas. Alors, à partir de là, ils vont comprendre, sans Cellou Dalein, la Guinée n'ira nulle part. C'est clair. Il faut que ça sonne dans vos oreilles. Lan fala noppi mon ɗin nano. La Guinée ɗo, kala sikkuɗo dartoto Cellou Dalein men paakinay mo. Kala sikkuɗo inclinay ɗo leñol Pullo Fuuta waɗa men en otage ko fenaande. Kala sikkuɗo ara ƴetta men en colonisation ko fenaande. Anndi on waawɗon ko piiji ɗiɗi pet, ko nanngugol men soka walla wara men. Ko ɗum ɗon tun waawuɗon. On waawata développude leydi ndi, on waawata rien absolument. Ko ɗum ɗon tun waawuɗon. Pus alaa ko ɓakkuɗon e leydi la Guinée ndin sinaa ɗen penaale ɗo. Mi haalana on ɗo kadi nano. La Guinée développata en tant que himen wuuri si tawii na Cellou Dalein laami Pullo Fuuta. C'est clair et net. Si ɗen faala, en beppo duuɓi 10, duuɓi 11 ɗen beppondirde ni. Yawɗon haa warɗon 500 Peul, 500, je dis 500 Peul. Hiɓe wattinaa ka berɗe Bambeto. Iwaali goy, ɗo kadi en fuɗɗike, on warii taw ɓuri 20. En yahay ɗo haa konton 100, maa en ɗo haa konton 200 personnes. Yahen ɗo haa no gasa konten 1 million Peul waraaɓe, kono ko ko mi haalani on kon. On laamotaako men, men jaɓata. Ɗum mo no faalaa. Mo no faalaa fuɗɗoto e ngal. Oɗo déjà taw, oɗo men déstabilisii mo, c'est clair. Oɗo, Mamadi Doumbouya déjà il a échoué. Parce que hannde miijo makko ngon ɗum, ko waɗugol populisme. O tawi wanaa ɗum woni ka saare Conakry fewndo ɗo. C'est terminé. Alors, FNDC on kadi nodda e manifestation keso. Ɗum mo no faalaa wona e pire, mo no faalaa wona sir, mo no faalaa paccitoo, mo no faalaa fetta. Hay si ko hombo, hay ɓe organiser élection, si tawi na Pullo laami, gooto, gooto, hay personne. Hay, si ɗon faalaa, vous ne en pensez même pas. Mi anndaa si ɗon nana ko mi woni on kon haalande. Laissez-moi le dire en français. Guinéen de Guinée, si la Guinée va développer, c'est Cellou Dalein qui va devenir président de la République. Hors de ça, la Guinée sera déstabilisée. C'est clair? On waray men, mais ko min haalani on, la Guinée ɓuttata, wonata e jam. Feƴƴe, oy on sikkuno feƴƴa e Ba Mamadou ɓutta ka. He, ari, ari tawi feƴƴata e Ba Mamadou. Tawɗon Ba Mamadou on gerdi e on ɗon, haa empoisonné ɗon mo, warɗon mo. Ba Mamadou, o jonni Cellou Dalein. Ɗon kadi guru guru no to aso sikki feƴƴa e Cellou Dalein. Ɓurɗo kadi Cellou Dalein feetude. Ɓurɗo kadi Cellou Dalein wonde kankre. Ɓurɗo Cellou Dalein wonɗo deɗɗi. E, en siwa lannu. Enen. He. Awa mi haalan on. En ukki, iɗen sunni puri okki gootal. Anndi ko on wonɗon on faamaali? Menen ko peuple chinois. Si on sikki si feƴƴi e Cellou Dalein haray lanni, ko ɓurɗo Cellou Dalein feetude laami 100. He, ɓe wi'i, Allah warata ko lontinaani. Onon anndaa men woni. He, si ɗon annduno on ƴettayno laamu doy jonni ton Cellou Dalein ɓutta. Si ɗum waɗaali. On taway on hoccike kono on cikkaaki de. On taway taw e. Mi anndaa si tawi ɗon e jam. Ay no o wi'i onon ko hoƴƴudu ndu miijitorton. Vous allez voir. Onon non si, ndaare, tun je vous donne une petite histoire. On sikkuno si feƴƴi e Ba Mamadou, haray no fulɓe ɓen c'est fini. He. Awa ɓurɗo Ba Mamadou wonde kankre ari, wi'eteeɗo Cellou Dalein. On ɗon kadi tappi on vrai vrai. So sikki kadi feƴƴa e Cellou Dalein. Awa ɓurɗo kadi Cellou Dalein aroye. Hay si feƴƴi e Cellou Dalein. Ɓurɗo Cellou Dalein feetude. Ɓurɗo Cellou Dalein wonde kankre. Ɓurɗo Cellou, he? Déjà, ɓe wi'i on ta Cellou Dalein on ɗon, onon tigi on anndi na wulɗo reedu. Kono o yi'i fulɓe ɓe inni on no wuli reedu ka. Ɓurɗo Cellou Dalein kadi feetude fen, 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 fen. Hara na naafigiijo. On kadi aroyay tawa he. Awa, la Guinée développata de. Min ni on en tant que pullo laamaaki ta goɗɗo wowlu hay fii développement, hay fii union, hay fii dialogue, hay fii assise nationale. Maintenant, si vous comprenez ce que je vous dis, billahi wallahi tallahi, wondiran e kaamil, si ɗon faala ne, on mottondira waɗon gouvernement maninka. Si ɗon faala, on waɗa gouvernement soso. Si ɗon faala, waɗon gouvernement forestier. He, fa frosi no marsa. Marsata. Si ɗon faala, o ƴetta e pullo, waɗon premier ministre, ko be palais wonata. Pullo on laamoto, men naata ka palais, men yalta. Si ɗum woopi, hara e jooɗe heɗo ɗon Lagine. Ɓe yi film ka ka fende, na ka début. Mamadi Doumbouya hari mo sikkude, awa Lagine, ha, jeexna, hari mo sikkude Lagine gasi. Sikkude hari o hendike Lagine ko faala o waɗe. Enen men beebinay mo ara leñol hay gootol tawtaali. A waray men goy, kono a waray haa ñande goo tawa ko ɗum woni sombo ma. Déjà tawa waɗi 20 personnes, woɓɓe wi 22. Ay ko début de commencement on ni. Kadi, yontere hannde kadi habbo men. Taway kadi meɗen armi vrai vrai. A taway kadi meɗen détermini vrai vrai. Ay ye, ko ɗum anndirton taw. Ils sont peur. Ils sont peur. Ko genre de combat jo yarata ka min. Min haalani on. Yontere hannde kadi, on ndaaray tawon kay no feeti fen. Si wa lannude. Si wa lannu. Hee, jaka. Si wa lannude. E ala. E, ko on boni. On noddi lan kono mi kupine. Miɗo e direct nan. On faami, c'est moi qui vous dis, c'est pas encore fini de. So sikki on lannida e fulɓe ɓen. Donc, kirɗa lan quoi. Hakkunde e Allah. Awa fulɓe ɓe maayaali ɓen wone prêt maayugol nani. Wone prêt de. Restez prêts pour mourir. Restez prêts pour qu'on vous assassine. Restez sempre. Donc, min ko ɗum ɗon mi mari ko min naw. Ko ɗum ɗon mi mari ko mi wi'a on. Kala sikkuɗo lannay, lannata. Lannata de. Si wa lannu, lannata. Alors, feƴƴata e amen Cellou laamaaki. So sikki ɗum, o yi'ay kadi ko aroyta ɗum. Mamadi Doumbouya ne, kala ko geri o laamotaako men. C'est clair et net. Abbe nani? Allô? Allô, oui. On jaaraama, ɗon e jam? Jam toon. Alhamdulillah. Ɓe hawraali ton e yimɓe mo? Non, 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 na hannde. Ɗum en ƴetta e rendez-vous, je te rappelle. Donc, dans ce sens, c'est pour vous dire, c'est pour vous dire, chers Guinéens, chers compatriotes, sikkuɓe ɓe lanni walla lannay woni, ko commencement on ni. Ah, ƴiiƴam hibbay vrai, kono Cellou Dalein laamoto. O yande, ɓe faala yo Cellou hootu Lagine. Ɓe rewi haa ɓe ronki. Ɓe sikkuno ɓe waɗanay mo mandat d'arrêt international. Fenaande, tappale, Mamadi Doumbouya fof wawata. Rien absolument. Donc, on se retrouve demain soir. Kala soldaajo yanuɗo e o combat ɗo, yo Allah won fewnu en, yaafo on tigi. Donc, c'est pas encore fini. Kala maayɗo ɗo kadi maayi pour de bonnes causes. Ah, ti, ko warma kon ti, ko ɗum woni maayangol pour de bonnes causes. Ayna a lutta e kaduna ɗo. Donc, tout un peuple doit unir pour se combattre. Donc, on doit combattre les imbéciles, doit les déloger. Ce message est clair. Je vous embrasse et je vous souhaite une excellente soirée. Au revoir.